Che rekove pyti'a Amerikagua totyty Hetaitéma og̃uahẽva guive pytagua oikutu oipytĩ ombovo ojuvy ñe'ẽ rekove pyti'a. Ñe'ẽ rekove pyti'a Amerikagua totyty Hetaitéma og̃uahẽva guive pytagua oikutu oikytĩ ombovo ojuvy ñe'ẽ rekove pyti'a. Juana María de Lara, prócer de la Independencia. Juana María de Lara hi'arapay Paraguaýpe 1760-pe. Ha'e niko oĩ umi kuña Paraguái oipytyvõ mbareteve va'ekuépe umi ñande prócer-pe ñane retã isãso hag̃ua España poguýgui. Ha'ete voi pako okampanapu ako 14 de mayo pyharépe 22 aravo javéramo omomaranduháramo isãso ñepyrũmaha ñande Paraguái. Ha'erãevete va'ekue avei hapicha kuña Paraguái apytépe og̃uahẽva cuartel-pe ako 14 de mayo ko'ẽme oguerovy'ávo ñane retã hekove reñói pyahúva. Juana María de Lara hekoveho 1825-pe. Aguyjevetémante Juana María de Lara-pe ohayhu porã rehe raka'e ñane retã. Hola, ¿qué tal? Soy Felicio Gómez Severo, del Entlet Sur. Saludo para el programa Og̃uahẽma Yvytu Pyahu de Mauro Lugo. Gracias. Ko'ẽke sekuese Felicio Gómez, Secteme Entlet Sur. Saludo na apuse tlama Entlet temimo Mauro Lugo. Temiko mesek yabanko paikle watlok sekueta keso lugar nakse. Baita imi mamba chapa Che Felicio Gómez Entlet Sur retãgua amomaitei ko tembiapo hérava og̃uahẽma yvytu pyahu aja osãmbyhýva Mauro Lugo aguyje. Ñande poeta guasuete peteĩva niko héra Juan Maidana, ha ñande korochire guasuete peteĩva héra Agustín Barbosa. Mokõivéva hikuái omosusũ hembiapokue ha ápe péina Agustín Barbosa voi opuraheimíta ñandéve Pira Retã. Yvate pira retã nemombe'úvo ojupi ne mba'epu ndoguejyve ndoikuaáiva gueteri momarandúvo arapyre tomyasãi che purahéi techapy techapyrã jecharamome rerekópa ndejehe tomomorã ipy'ápe piro'y oñakaky'óne og̃uahẽva pende y rehe omaña. Py'aguapy. Pyhare jekaja jaipáva Isyryrépe yvága vera Iku'i umi mbyja tuichaicháva Ojapívo piky akã hatã Ha imimbi ñemo'ã ohypyipáva Kogaty umi kokue porãita Ñemo'ã ñasaindýpe opukáva Ha yvytu ijapytépe oguata. Anga'u temitỹngue hovyũháicha Ipeky mba'apohára joayhupa Kokueguápe taiporã neporãháicha Tymbatã py'aguapypegua vy'a Ñuañua jopopyhy oñoñe'ẽme Ojoja tosapukái hekorasy Anivétei ho'upa hy'ai'ỹetére Chuguikuéra ambue pe hemitỹ. Pyhare jekaja jaipáva Isyryrépe yvága vera Iku'i umi mbyja tuichaicháva Ojapívo piky akã hatã Ha imimbi ñemo'ã ohypyipáva Kogaty umi kokue porãita Ñemo'ã ñasaindýpe opukáva Ha yvytu ijapytépe oguata. Resolución número 685 de la Secretaría Nacional de Cultura, por la cual se declara de interés cultural el programa radial Og̃uahẽma Yvytu Pyahu Asunción, 12 de agosto del 2014, considerando que este proyecto tiene como objetivo consolidar la identidad nacional a través de un programa radial educativo y cultural en guaraní, que esta actividad pretende brindar a la sociedad la posibilidad de reencontrarse con su esencia y verdadera identidad, desarrollando temas como educación, arte, salud, ecología, patriotismo, democracia y familia. Por tanto, en ejercicio de sus atribuciones legales, la ministra de la Secretaría Nacional de Cultura resuelve, artículo primero, declarar de interés cultural el programa radial Og̃uahẽma Yvytu Pyahu. Artículo segundo, comunicar a quienes corresponda y cumplido archivar. Quintana Escalante ohendukamíta ñandéve ko Emiliano-re Trece Tuyutí. Regimiento 13 Nanagua de Gloria jeroviahaite Aityvyra'i Regimiento 7 La Muralla viva mopu'ãhare Roatamahagui tesaraieteve peteĩ ko'ẽme roñeñanduka roheja hag̃ua ore ra'yre pe pedestal de gloria oma'ẽ hag̃ua. Ore avei Paraguaietéva soldado ja'érõ urumbe'ymi Ndaha'éva entero jalavaséva noroikotevẽi jerérõ chichi Comando Irazábal hendive Brizuela mokõive voi añambaraka Ha León Chaqueño ijykerekuéra Mayor Caballero ore ruvicha Cachorro de Tigre Cervecero macho ra'yre machito jey Oime kuatiápe 20 de enero pe ñeñongatu pe mbohapy. Reinte bolí heko ensúva ndohechamo'ãi Paraguay Oĩha perãme ipopiarasýva Trece Tujuti kavichu pochy Kunko oimo'ãnte raka'e ijypyrõ ojuhúta pe pire pererĩ Ojepojoka gringo tujavýrõ Nanagua rokẽre ojoso'iti Kuguetakuetépe ou la victoria Regimiento 13 opukavymi Ko'ág̃a ikatúma he'i la historia ndopamo'ãiha la saguarami. Ipyahẽ cañón ndosovéi metralla jamamboka'i ha yvate avión. Ha ni upeve ndoku'éi muralla omoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko omombo yvytúre cañón ha mboka ratatĩngue. Ojo'a jo'áre jahecha pe ñúre ine'u jo'a voli re'õngue. Avai akãngue ko'ápe ha pépe akãverakuéra omosarambi, alochykatu machete ha imbépe ikokuepeguáicha lo mitã kopi. Péichane voi aipo ñaretãme la mba'e pochy ifunción jave. Ohecha ohendu amanto guaroviáne Nanagua de Gloria farra karape. Otro pito pu Nanagua de Gloria héra opytáma mandu'arami. Oscribí chupe ipyahúva historia tamoñarokuéra trece tujuti. Ko'ẽtĩ guive ore retendópe ku rembijokuái ndaikatúi oike osegi hape pe Rodolfito López mboka'i ratápe ohovapete. Natahupimi mana la visera ha tamondoho che puraheimi. Amongarai Mananagua trinchera ha che regimiento trece tujuti. Número 13 che regimiento tamoñarõmente ojekuaa. Fortín Nanagua che campamento la muralla viva oje'eha. Fortín Nanagua che campamento la heroica quinta che división. Número 13 che regimiento solito el uno che batallón. Desde la capital del universo, Y Paraguay, para 10 millones de hispanos guaraní tupí hablantes o el globo terráqueo. Desde la capital del universo, Yvytu Pyahu, sopla el aire nuevo, paisajes, mitos y leyendas en una laguna Lugo. Mauro el hombre, desde la capital del universo. Buenos días, buenas tardes, buenas noches y que la noche no te impida ver una nueva aurora. Cápsulas de libertad nacional e internacional del Paraguay. Berta Rojas ombarakapumíta ñandéve Luis Coffier rembiapokue Punteada okára.